ne yaptın sen? Pisletmişsin her tarafı. Evet, pisletmişsin. Şimdi ne yapıyoruz? Temizliyoruz. Hadi bakalım. Yeni süpürgemizde denemiş oluruz. Yeni süpürgemiz Arnica Tesla. Sesini gücünü kısacağız. Şu anda sesi bu kadar. Buradan gücünü düşürünce sesi de kısılıyor değil mi Ayşecik? Hadi bakalım şimdi. Süpür bakalım. Süpür süpür. Her tarafı bisküvi yapmış Ayşe. Hadi kızım. Orayı da süpür. Aferin sana. Şu tarafı da süpür. Bak orada da var, orada. Tamam, orayı da süpür. Ayşe, süpürge nasıl? Çok güzel değil mi? Hiç sesi çıkmıyor bu süpürgenin. Eski süpürgemiz nasıldı? Nereden kapanıyor? Buradan kapanıyor. Buradan mı? Evet. Hadi. Buradan açılıyor. Buradan sesini kısıyoruz. Bakın, perde ayarı var. Koltuk ayarı var. Bu ne? Bu ne ayarı acaba? Bu da halı ayarımız. Evet, oradan açılıyor. Buradan ne yapıyoruz? Aslında sesini kısmıyoruz. Gücünü düşürüyoruz. Buradan gücü düşürünce perde ayarına geliyor. Perdeyi birden içine çekmiyor. Değil mi Ayşecik? Hadi bakalım süpür. Güçlü modda. Dur. Halı modunu alalım mı? Dur. Tamam. Buradan da çoğaltıyoruz sesini. Hayır, kapatıyorsun. Dur sen. Kapattın. Tamam, şimdi güçlü modda. Ama böyle yaparsan bozulur süpürgemiz. Hadi. Çek bakalım şimdi. Yine de rahatsız edici bir sesi yok değil mi Ayşe? Buraları da bak, böyle süpürge açacağız. Bak, buralarda kırıntılar var. Böyle. Bakalım bir çekişine. Oo, güzel çekiyor. Çok güzel değil mi? Hadi bakalım. Evet, orada da düğmeler var. Bakalım o düğmeleri. Bu da aynı. Buradan çekiş hızını düşürüyorsun. Buradan çoğaltıyorsun. Anladın mı? Çok kullanışlı bir süpürge bu. Eski süpürgemiz nasıldı Ayşe? Evet. Uçak gibi ses çıkartıyordu. Hadi. Evet, ama bu az ses çıkartıyor. Bence bu çok güzel bir süpürge. Ayşe bugün her yeri... Ay, ne geldi? İnekçik geldi. Sana bakmaya gelmiş kuzucuklar, gördün mü? Merhaba arkadaşlar. Ayşe ev süpürüyor. Siz de yardıma mı geldiniz? Hadi süpür bakalım Ayşe. Onlar da mı süpürsün? Aa, o tutamaz ama, o tutamaz. Süpürdü mü? Sesi kısıkken süpür. Daha güzel. Sesi kısıkken süpür. Efendim? Sesini açmadan süpür. Hadi bakalım. Hadi aç bakalım. Başlat süpürgemizi. Şimdi temizlik başladı. Süpür bakalım. Hadi bakalım. Daha bulaşıklar var. Tamam, sesini kısalım. Hadi bakalım, sesini kıstık. Sen sevdin bu işi. Bundan sonra evde süpürgeleri kim açacak? Sen açacaksın tabii. Sen büyük bir kız oldun artık. Daha bulaşık yıkanacak. Yerler silinecek. Hadi bakalım.